Hello, this is Tuning Chobo. In this video, I want to show you how to install dual caliper brake set for the Tesla Model 3. Not Model 3. Model 3 아니죠. Model 3 performance for rear. So I want to introduce what part is included in this brake set. Let's go. Oh, nice. Here is all the parts. First of all, this caliper is foot brake caliper and 4 piston. This caliper looks like Tesla Model 3 long range version front caliper. So this brake pad has same spec of the Tesla Model 3 long range, but this caliper is much wider than Tesla OEM size. So this caliper can use much thicker brake disc. And here is the electric parking brake caliper. This caliper only works for parking. This caliper has a very small size brake pad. And here's the bracket for the calipers. This is the disc. The diameter is 380 millimeters and the thickness is 28. Here's the spec. Let's see. Here's the specification. 380 millimeter and here's the size. So much bigger than OEM size and much bigger and wider brake pad and piston. So this all the part will improve the braking power on the track. I thought this car is quite heavy, so this car need more braking power on the track. I choose this brake set for the Tesla Model 3 rear. 영어 존나 어렵네. 네, 제동력을 많이 향상시켜 줄 거기 때문에 will improve much more braking power to on in for 제동력을 굉장히 엄청나게 많이 향상시켜 줄 거기 때문에 이 브레이크를 선택했습니다. 그러니까 전자식 브레이크와 이 풋브레이크, 유압식 브레이크를 분리시켜 놓은 캘리퍼를 찾고 있었던 거죠. 그리고 피스톤 개수도 더 많아서 브레이크 제동력 자체가 더 높은 걸로. 그리고 왜냐면 패드 호환성도 많아요. 제가 지금 다른 레이싱용 버전의 패드도 많이 갖고 있는데 그 패드를 선택할 수도 있어요. I'm so happy. Okay, I'll show you the additional more brake pad for the disc caliper. Pad compatible with Audi R8, Diablo, and Nissan GT-R, etc. 등등등. 패드 한번 보여드릴게요. 아싸, 개꿀. Let's go to see the brake pad for the Tesla Model 3. Yeah. Here is the brake pad for the Tesla Model 3. This is Tesla Model 3 long range rear pad. And what is this? Yeah, these ones are Tesla Model 3 performance OEM rear brake. Yeah, this one, this pad compatible with Nissan GT-R, Audi R8, and Tesla Model 3 long range front. Yeah, this one, same spec. Same size. So I'll change the brake pad on the track to this one, EBC yellow stuff. This pad will make many noise but will give the more braking power, better than stock brake pad. I think the most important thing of this work is 간지. Braking power is important, but 간지? 뽀대? 아씨 뭐라 그러지 이거? 보여지는 게 중요하죠. 그래서 캘리퍼에 여기 아무것도 없죠? Here's the no sticker, no decal, no text, no paint. So I will put on this Tesla logo sticker on here. Do you understand? Let's go! Here's the sticker. Caliper. Oh, caliper. 헤비. 영어로 하는 거 존나 어려워.
내가 나중에 테슬라로 취업을 할 수 있지. Here's the Tesla decal. Okay. Wow, nice. Oh, yeah. I made Tesla OEM brake caliper. Yeah. 오늘 영상은 여기서 끝입니다. 스티커 붙인 걸로 끝내겠어요. 힘들어. 꺼내놓고 이거 작업 준비하는 것도 쉽지 않네. 안녕. 영어로 해야지. This video finished. This work was final. So bye. See you next time. 이건 너무한 거 아니냐고. 허브링을 잘라서 깼습니다. 와, 씨. 안 빠져 이거. Very hard to remove hovering from the knuckle assay. 에이씨. 와, 순정이 무겁다. 그래서 따라서 첫 엔화가 정도 미치는 현상으로까지 발생할 가능성은 적지 않나 생각이 됩니다. 땀 흘리는 거 봐봐. 훔치기 앞에 있어. 이거 찍는 거야? 몇 시에요 지금? 지금 4시 넘었어. 나 5시에 기선이었는데. 네. 사진은 멋있게 찍었지만 결국 실패. 진짜. 지금 여기 보이는 요 볼트 지금 이 캘리퍼 간섭이 나서 갈고 있거든요. 더 갈아야 될 것 같아. 생고생이네. 실패라니. 다음에 완성하는 모습으로. 안녕.